Grêt, wel, croeso cynnas pawb i Caersalem bore yma. So, cwestiwn. Pwy sydd wedi dechrau mwynhau ei advent calendar siocled nhw? So beth da ni'n neud yn tu ni? Da ni'n mynd trwy heroes y Beibl bob dydd. Fedrwn ni, efo siocled, please, bob dydd, efo siocled. A da ni'n dilyn y datblygiad o stori mawr Duw dros y canrifoedd. A da ni'n cael hwyl. Rhaid ni ddeud bod ni'n cael hwyl jyst yn edrych ymlaen i dolyg a ddirno'r tŷ ac wrth gwrs ymlaen i Iesu gyrraedd yn ymplith dynoliaeth. Ond gadewch ni jyst feddwl am funud be oedd hynny'n feddwl i Mair. Cos gafodd hi i rejectio gan ei cymuned hi. Oedd hi'n refugee. So oedd yna lot oedd o'n olygu i Mair, ond efo hynny oedd yna lawenydd. Oedd llawenydd y nefoedd yna, cos bob tro da ni'n gweld yr angylion yn cyrraedd i ddatgan, i gyhoeddi be oedd am ddigwydd, da ni'n clywed y llawenydd yna o'r datganiad yna. Ac am y llawenydd yna, ac am llawenydd nath Iesu ddod a mynd trwy popeth, a ni ydy'r llawenydd yna. So, pa bynnag fath o amser da ni'n mynd trwy ddo yma yn amser anodd rwan efo'r pandemig, mae'r nefoedd efo ni, mae Iesu, Emmanuel, efo ni. Ac yn hynny, mae yna lawenydd i ni fedru gario trwy hwn i gyd. So, gadewch chi ni sefyll efo'n gilydd, a gewch chi adra, gewch chi ganu, a gewch chi wneud beth bynnag da chi'n wneud yma. Symwch o gwmpas. Gadewch chi ni sefyll efo'n gilydd a canu. Dros a fi dwi'n dod a llawen iddi ti. Mae
popeth yn o fi yn canu nôl I ti. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda. Nes sydd yn rhoi pob hanad ei gilydd. Fydd o fi mor ofalus I mi allu dy garu. Chwrthu dy bywyd lawr I gyfer fy enau. I mi allu daddoli I adon am pwrpas I. Dwi'n canu dros da fi, dwi'n dod â llawen iddi ti. Mae popeth yn o fi yn canu nôl I ti. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda. Dwi'n dod â llawen iddi ti. Mae popeth yn o fi yn canu nôl I ti. Mae popeth dros da fi. Dwi'n dod â llawen iddi ti. Mae popeth yn o fi yn canu nôl I ti. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda, mor dda. Oh, mor dda, mor dda. Grasau a chawdwr a chalon y tad, roll dan I angen. Ti yma a dwylo iachawr a phwer dy hysbryd, roll dan I angen. Wrth yng nganid enw di, tora pob cadwyn, newidia pob un peth. Iesu, wrth si brydiad enw di, tawel a gwynt a môr, wrth yng nganid enw di. Dwi angen I dwi ti'n rhoi. Ti yma a nerth I weithio gwirthiau, a pob un dan anadl yn dod yn ôl yn fyw. Wrth yng nganid enw di, tora pob cadwyn, newidia pob un peth. Iesu, wrth y brediad enw di, yn tawel I gwynt a môr, wrth yng nganid enw di. Ti yw fy nerth, ti yw fy hangor, ni beth
ngobaith rwyt ti'n rhyddhau, Emmanuel. Ti yw fy nerth, ti yw fy angor, ni feddhadu. Ti yw fy ngobaith rwyt ti'n rhyddhau, Emmanuel. O bore da. Diolch fawr iawn i Robin ac Alwena am arwain ni yn mawl bore yma. Reit. Popeth yn iawn? Ie? Yeah? Gret. Na ni. Mae yna gymaint o pethau bach angen cofio wneud pan da ni'n dod at yn gilydd i addoli ar hyn o bryd. Fel enghraifft, pan dwi'n cerdded o draw fyna i fan hyn, mae rhaid i fi gymryd 90 degree turns fel bod fi'n cadw o fewn 2 metr ohonoch chi. So fi jyst yn cerdded fel robot. Fel rhyw fath o Pac-Man yn gweithio yn ffordd trwyddo chi. Ond mae o werth wneud yn dydi, achos mae Duw yn dduw sy'n werth i addoli, a mae gweld yn gilydd wyneb yn werthfawr, ond hefyd i chi sy'n gwylio o adre, dych chi yr un mor werthfawr yn rhan o'r teulu yma bore yma, felly croeso ata ni chi sy'n gwylio o adre. So, jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd yn ymlaen. Y peth pwysig i cyntaf i ddweud yw fod trefniadau dydd Sul mynd i edrych chydig bach yn wahanol ar ôl heddiw yn arwain at y Nadolig. Dydd Sul nesaf, byddwn ni ddim yn cyfarfod yma yn y capel, ond yn hytrach byddwn ni yn cyfarfod yn yr awyr agored mewn darn o dir ar gyrion Caernarfon. Dwi'n gwybod mae'n swndio fel bod fi bach yn cagey beth ydy'r darn o dir yma, ond oherwydd rheolau Covid, mae'n bwysig bod ni yn rheoli yn dyn iawn faint o bobl sydd ar y safle ar yr un pryd. Chybod. So, ar ôl i chi gofrestru, fe gewch chi e-bost neu galwad ffôn yn hwyrach yn yr wythnos yn dweud yn union lle fyddwn ni'n cyfarfod a faint o'r gloch i chi yn cael dod mewn ffordd. Y ffordd o gofrestru i ddod i'r pethau yna ydy
drwy e-bostio oedfaon@caersalem.com neu mynd ar yn gwefan i caersalem.com/nadolig. Fel mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, da ni'n mynd i fod yn gwneud oedfa yn y bore am 10. So fydd yna neges a canu cwpl o garolau. Mi fydd yn oedfa fwy byr na'r arfer, achos byddwn ni yn yr awr agored, a da ni'n misio chi rewi a cael anwyd. A wedyn yn hwyrach yn y dydd, mi fyddwn ni'n gwneud beth da ni'n galw'n profiad yn adolyg. So, da ni'n mynd i wylio ffilm arall ynglyn â hwn nawr sydd yn rhannu mwy o fanylion. Diolch, Sean. Ni'n disgwyl ymlaen yn fawr i profiad yn adolyg sy'n digwydd ar ddydd Sul 13 o Rhagfyr. Wrth i'r amser ddod yn nes nawr, mae'r cynlluniau a'r trefniadau yn dechrau dod at ei gilydd. Felly allwn ni ddechrau rhannu mwy gyda chi. Nawr fydd hwn yn brofiad go iawn, awyr agored, beth bynnag fydd y tywydd. Byddwch chi'n cyfarfod mair yn y stabal, byddwch chi'n mynd am helfa drysor yn eich Wellingtons neu'ch sgidiau cerdded i chwilio am seren Bethlehem, a wedyn byddwch chi'n cynhesu o gwmpas y golcerth, o gwmpas y tân gyda'r bugeiliaid. Hyn i gyd, a wrth gwrs canu rhai carolau cyfarwydd. Bydd y cyfan yn digwydd ar ddarn o dir ar gyrion Caernarfon, a dim ond y bobl fydd wedi cofrestru bydd yn cael manylion yr union leoliad. Cofiwch fod angen cofrestru ymlaen llaw felly, mae yna dipyn o ddiddordeb, felly peidiwch gadle tan y funud ola cyn cofrestru. Ewch draw i caersalem.com/nadolig mwyn cofrestru ymuno gyda ni yn profiad yn adolyg eleni. Dwi'n disgwyl ymlaen i weld chi ar y dydd. Gwych. So be ni'n mynd i weid? So, cofiwch gofrestru. Hefyd, os ydych chi eisiau dod i'r oedfa yn y bore ac i profiad yn adolyg yn y pnawn, yna cofrestrwch ar gyfer y ddau. Cofiwch bod nhw'n ddau beth gwahanol sydd angen cofrestru iddyn nhw. Ar hyn o bryd, mae yna dal lle yn pob un o'r pethau yma, ond os da ni'n gweld bod ni at capacity a bod chi wedi cofrestru i ddod i'r ddau beth, falle na i ffonio chi i gael sgwrs poleit yn gofyn i chi ddewis dod i un i'r llall fel bod pawb yn gallu dod i rhywbeth. Ond ar hyn o bryd, mae yna ddigon o le i bawb ddod i bopeth maen nhw eisiau dod. Ond plis peidiwch gadle tan nos Wener neu nos Sadwrn i gofrestru, achos mae jyst yn helpu ni efo'r trefniadau i ni gael syniad eitha da erbyn canol yr wythnos faint o bobl sydd yn dod i beth. So, yn ni jyst blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n edrych ar y gair. O Dduw Dad, i ni'n diolch yn bod ni eisoes wedi canu bore yma Emmanuel, Duw gyda ni. Ac o Dduw Dad, da ni eisiau hwnna fod, ddim jyst yn eiriau bore yma, ond da ni eisiau hwnna fod yn brofiad. Da ni eisiau profi bod ti y Duw sydd yn caru ni ac wedi'n creu ni yma gyda ni. Yma yng nghanol yn bywydau prysur, yma yng nghanol yn bywydau bler, yma yng nghanol llanast bywyd go iawn. Da ni'n diolch mai Duw i ti sydd wedi torchi dy lewis ac allan o dy gariad wedi dod mewn i wneud bywyd gyda ni. Ac felly, i ni'n gofyn i dy ysbryd i fod gyda ni am weddill yn amser gyda'n gilydd bore yma. Yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Nawr, dydy aros ddim yn dod yn reddfol i ni, yn arbennig yn y byd modern. O'n i'n gwrando ar podcast wythnos diwetha, ac oedd y podcast yn sôn am sut mae lot o gwmnïau wedi stryglo yn ystod y pandemig, ond un cwmni sydd ddim wedi stryglo o gwbl yw Amazon. Ac oedd y dyn oedd yn siarad ar y podcast, enw fe yw John Harris, a mae fe'n golofnydd gyda'r Guardian. Ac oedd e'n feirniadol iawn o Amazon.
Oedd e'n feirniadol am y ffordd oedden nhw yn neud lot o creative accounting mwyn osgoi talu treth. Oedd e'n feirniadol am y ffordd oedden nhw'n camdrin gweithwyr ac yn feirniadol am y ffordd oedden nhw'n mynd â busnes oddi wrth gwmnïau llai. Ond y feirniadaeth oedd John Harris yn roid o Amazon, oedd e'n dweud fod y genie allan o'r botel. A bellach bod pobl jyst yn disgwyl gallu prynu'r pethau mwyaf obscure nawr a cael wedi delifro y diwrnod wedyn. A wedyn bore yma digwydd bod, o'n i'n darllen erthygl arall gan George Monbiot, sy'n hefyd yn sgwennu'r Guardian. Dwi'n bach o cliché nawr, dydw i. Ond, ac yn yr erthygl yma, oedd e'n neud hwyl am ben y pethau allwch chi brynu ar next day delivery ar Amazon. An electric drum machine t-shirt, ddim actually electric drum machine, an electric drum machine t-shirt, a Darth Vader talking piggy bank, an ear-shaped iPhone case, an individual beer can chiller, an electronic wine breather, a sonic screwdriver remote control, bacon toothpaste, a dancing dog. A wedyn mae'n mynd ymlaen dweud, no one is expected to actually use them or even look at them after Christmas Day. They are designed to elicit thanks, perhaps a snigger or two, and then be thrown away. A da ni'n chwerthin, ond mae yna rhyw bwynt di dod le da ni'n byw mewn cymdeithas sy'n disgwyl popeth yn sydyn, a da ni'n byw mewn cymdeithas sydd ddim rili'n gweld gwerth ac effaith yn penderfyniadau ni ar bethau. Ond beth bynnag, oedd un o'r pwyntiau John Harris yn neud, oedd oherwydd fod y genie allan o'r botel, am flynyddoedd buodd yn pwysau'r bobl i boicotio cwmnïau fel Amazon, ond nawr mae beth bynnag yn ei benderfyniad mae meddwl, gan bod y genie allan o'r botel, mae be sy'n angen nawr actually ydi deddfe fwy cadarn sy'n gorfodi cwmnïau i weithredu mewn ffordd fwy ethical. Ond y pwynt dwi'n trio wneud ydy, yn bod ni gyd, a fi yn arbennig, dwi'n pregethu fi fy hun fan hyn, bron bod cael pethau yn syth bron wedi dod fel Duw. Mae'n sicr yn eilyn genna i. Da ni fel cymdeithas ddim yn gwybod beth ydy disgwyl a be ydy aros bellach. Nawr, y nes at adre yn tŷ ni, mae yna issues heblaw am treth corfforaethol ac amodau gwaith. Problem tŷ ni ydy rhywbeth mae Robin wedi cyffwrdd arno yn barod, sef trio dysgu'r ddisgyblaeth o aros i blentyn 4 mlwydd oed. Nawr, a hithau dim ond yn 6 o Rhagfyr, dyma be mae Advent Calendar Cadog yn edrych fel. Ai y Cadog. Na i ddod o fe nôl am sicynio. Nawr, mae hwn yn testament, yn dydy, o broblem yn cymdeithas ni heddiw. Sef, dydy pobl ddim yn dysgu ac yn gallu aros. Da ni'n byw mewn cymdeithas le mae pobl eisiau pethau yn syth. Ond be mae Eseia wedi dangos i ni gobeithio dros yr wythnosau diwetha, i fod disgwyl ac aros, weithiau y disgwyl aros mewn poen, weithiau mewn dagrau, ond mae actually'n rhan bwysig o daith ffydd. A'r neges dwi wedi bod yn trio cael ni weld dros yr wythnosau diwetha yw bod be da ni'n gobeithio ynddo fe ac amdano yn newid yn persbectif ni yn yr aros ac yn y disgwyl. Falle bod gobeithio am rhywbeth ddim yn newid yn immediate circumstances, a wnaethon ni edrych wythnos diwetha ynglyn â sut mae pobl ffydd, fel unrhyw un arall, yn goffi wynebu dioddefaint weithiau. Ond mae be da ni'n gobeithio amdano yn newid sut ydyn ni'n gwneud yn aros, a sut ydyn ni
yn dysgu'r ddisgyblaeth yma o ddisgwyl a bod hwnna yn rhan o brofiad ffydd. Nes i rannu'r dyfyniad yma wythnos diwetha gan Richard Rohr. Faith isn't for overcoming obstacles, it's for experiencing them all the way through. A dyna yw un o'r pethau mae Eseia yn dysgu. Mae'r hyn ni'n disgwyl ymlaen amdano yn Iesu. Mae'r hyn ni'n gobeithio amdano yn Iesu yn newid yn persbectif ni rwan yn yr aros, yn y disgwyl, yn arbennig falle, os ydy'r disgwyl yna yn boenus. Nawr mae Eseia mewn sawl lle yn rhybuddio pobl i fod yn ofalus be maen nhw'n gobeithio amdano. Achos mi fydde'r Meseia pan fydde fe'n dod yn wahanol i be fydden nhw wedi ddychmygu. Rhan o broblem Israel yn amser Eseia oedd bod nhw eisiau bod fel y cenhedloedd eraill. Oedden nhw eisiau duwiau fel y cenhedloedd eraill, oedden nhw eisiau arweinwyr gwleidyddol fel y cenhedloedd eraill. Ond rhan o daith o aros yw ymddiried bod Duw gyda cynllun gwell na'r hyn da ni falle yn meddwl sa'n ni'n licio i ddigwydd. Mae gan Dduw cynllun gwell i adfer cyfiawnder, i ddelio efo pechod a gwneud popeth yn newydd. A rhan o'r cynllun yna yw fod yn wahanol i be da ni yn ei ddisgwyl. A da ni ddim yn licio rhywbeth sy'n wahanol ac yn challenging, na dan. Mae e'n unsetlo ni chydig bach. A ddys i ar draws y dyfyniad yma gan Rowan Williams wythnos hyn. Looking at Jesus seriously changes things. If we don't want to be changed, it is better not to look too hard. Mae hynna'n wir yn dydy. Ac yn arbennig yn hymor yn adolyg nawr pan mae gyda ni'r picture perfect baban Iesu mewn cryd. Da ni gyd falle yn gallu bod ddigon cyfforddus efo hynna, ond mae'r Iesu nath dyfu wedyn yn iachau, yn herio anghyfiawnder, yn marw ar y groes mewn ffordd gori a grytu. Da ni'n barod i gael yn challenge o gan yr Iesu yna. Nawr mae Eseia, dyw e ddim yn proffwydo am frenin, o leia brenin yn yr ystyr bydol, na chwaith arweinydd milwrol. Ond yn hytrach, mae e'n sôn am was sy'n dod. Eseia 42 adnod 1. Dyma fy ngwas, yr un dwi'n ei gynnal, yr un dwi wedi ddewis ac sydd wrth fy modd i, rhof fy ysbryd iddo, a bydd yn dysgu cyfiawnder i'r cenhedloedd. Oedd pobl yn amser Eseia wedi disgwyl arweinydd bydde'n dod i ddinistrio gelynion. Ond beth oedd yn rhan o cynllun Duw oedd un bydde'n dod i farw dros ei elynion. I ni'n gweld ymlaen yn Eseia 53, do cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo fe gael ei giro, cawson ni ein iachau. Nawr, yn amser Eseia, yn debyg iawn i'n amser ni, fysa pobl ddim wedi gweld hwn fel unrhyw arweinydd da. Fysa rhywun wedi gweld hwn fel bach o loser. Fysa rhywun yn meddwl mai, tybod, rhywun fysa ddim yn gallu dal hi'n wyneb y byd oedd hwn. Ond yn fan hyn, hyd yn oed yn aberth Iesu, da ni'n gweld be mae teyrnas Dduw amdano. Mae teyrnas Dduw yn deyrnas ben i weired. Mae gwerthoedd hollol wahanol i werthoedd y byd. Dyw e ddim ynglyn â trechu gelynion. Mae ynglyn â caru gelynion. Dyw e ddim ynglyn â rwtio halen yn y briw, mae ynglyn â rwtio cywilydd allan. Mae Iesu'n edrych ar bopeth mor wahanol i ni. Nawr, nes i addo i fi fy hun wythnos yn ôl, so ni ddim yn defnyddio'r vaccination fel sermon illustration, ond it's too good to be missed. Iesu
oedd y vaccination tragwyddol. Yr un oedd pobl Duw wedi bod yn disgwyl amdano cyhyd. A'r un da ni wedi bod yn edrych nôl arno fe ers hynny. Iesu yw canolbwynt hanes. Iesu yw yn dyfodol a'n gorffennol ni. Iesu yw Emmanuel, Duw gyda ni. Mae holl hanes yn arwain fyny i'r foment yma, a mae holl hanes ar ôl hynny'n arwain allan o'r foment yma. Y baban yma, nath dyfu yn ddyn, nath ddangos i ni be oedd teyrnas Dduw yn edrych fel go iawn. Teyrnas Dduw gyda perthynas yn y canol, gyda adferiad yn y canol, gyda cyfiawnder yn y canol, gyda maddeiant a tosturi. Nid syniad intellectual ydy teyrnas Dduw, ond rhywbeth y gallwn ni weld mewn person, sef Iesu Grist. Un o'r phrases oedd fy nhad-cu oedd yn bregethwr yn defnyddio'n aml oedd mae nid syniad nath farw ar y groes drosto ni, ond person. Nid concept neu ism ydy teyrnas Dduw, ond rhywbeth da ni'n gallu gweld yn Iesu. Popeth yw popeth oedd e wedi wneud, popeth oedd e wedi danfon i ysbryd i ni hefyd fod yn rhan ohono fe. Drwy farw ar y groes ac atgyfodi, nath Iesu ddechrau y chwyldro go iawn. I ochwn pobl ar byd yn rhydd o gaethiwed, o salwch a phechod. Ond, hold on Rhys, mae caethiwed dal yn cwmpas ni. Mae salwch dal yn cwmpas ni. Mae pechod dal yn cwmpas ni. Bod ni yn byw mewn oes ar ôl i Iesu farw ar y groes ac atgyfodi, mae'n byd ni yn teimlo fel bod yr un mor doredig a byd yn amser Eseia. Felly beth sy'n mynd ymlaen fel hyn? Wel, mae yna un addewid dal i ddod. Sef bod Iesu'n mynd i ddod yn ôl i sefydlu deiar newydd a nefoedd newydd. Mae yna lyfr gan N.T. Wright sydd yn trafod y groes, ac enw'r llyfr yna yw The Day the Revolution Began. Nid finished, began. Hynny yw, drwy farw'r groes, nath Iesu dorri trwyddo i deyrnas. A da ni'n byw mewn rhyw gyfnod nawr, le mae'r deyrnas yn dod, ond heb ddod yn llawn eto. Da ni'n byw mewn rhyw fath o gyfnod nawr, le da ni yn gallu cael rhagflas o deyrnas Duw. A da ni'n gweld hwnna yn bennaf y mywyd Iesu ei hun. Da ni'n gweld o yn bywydau ni pan mae'r Ysbryd Glân yn gweithio, a fe ddylen ni weld e'n waith yr Eglwys pan da ni'n dilyn y wyllys Duw yn hytrach na'n syniadau ni. A mae'r addewid yma i weld yn Eseia 65. Achos dwi'n mynd i greu nefoedd newydd a deiar newydd. Bydd pethau'r gorffennol wedi anghofio fydden nhw ddim yn croesi'r meddwl. Ie, dathlwch a mwynhau am byth, yr hyn dwi'n mynd i'w greu. Mae'r adnodau yma gan Eseia'n adleisio adnodau hefyd sydd yn datguddiad. Nawr, ni'n edrych ymlaen i'r Nadolig ydyn, da ni'n edrych ymlaen wedyn i'r Pasg, ond da ni'n edrych ymlaen hefyd i'r dydd pan fydd y nefoedd newydd a'r ddeiar newydd yn cael ei sefydlu yn derfynol. Ond fel o'n i'n dweud, ni'n gallu cael rhagflas ohono fo heddiw drwy ffydd yn Iesu. Unwaith eto, mae o chydig bach fel y vaccine. Mae'r vaccine wedi dod yn ôl Sky News, oedd o ar yr Ewrotynol echddoe. Da ni'n clywed bod e'n dod, ond eto, di o ddim cweit yma eto, na di. O leia, di o ddim yn, di o'n di cyrraedd Caernarfon eto. Mae o yna, mae o fewn yn cyrraedd ni, ond eto, da ni dal i ddisgwyl am y full roll-out. A mae teyrnas Dduw rhywbeth fel yna. Mae o'n real, mae'r gwirionedd, mae'r fuddugoliaeth wedi ennill. Ond eto mewn ffydd, da ni dal i ddisgwyl
yn ffyddlon iddo fo gael ei rolio allan. A mae gwybod am y gobaith sydd i ddod yn newid yn persbectif ni yn y presennol yn dydy. Mae o'n rhoi gobaith byw i ni. A dyna'r gwahaniaeth rhwng bod jyst yn optimistig a cael gobaith. Mae yna wahaniaeth yn does rhwng bod yn optimistig a cael gobaith. Mae gobaith yn seiliedig ar reality. Mae bod yn optimistig jyst yn rhyw fath o, just hope for the best, math o beth. Wel, nid dyna beth ydy ffydd. Mae ffydd yn obaith sy'n seiliedig ar rhywbeth tangible, sydd wedi digwydd a sydd dal i ddigwydd yn Iesu Grist. Ond yn yr wythnosau yma yn arwain mewn i'r Nadolig, yn arbennig falle yn amser ni yng nghanol pandemig, mae adnodau Paul yn Rhufeiniad yn real iawn ynglyn â sut beth yw i ryddfan am yr addewid sydd i ddod. Da ni'n gwybod fod y greadigaeth gyfan yn gryddfan fel gwraig sydd mewn poen wrth enni plentyn. Ac nid dim ond y greadigaeth sy'n gryddfan, ond ni hefyd sy'n Gristnogion ac wedi derbyn yr ysbryd glân fel rhagflas o beth sydd i ddod. Dyn ni hefyd yn gryddfan o'n mewn wrth ddisgwyl i'r diwrnod ddod pan fydd Duw yn ein mabwysiadu ni ac y bydd ein corff yn cael ei ochwn yn rhydd. Am ein bod wedi'n hachub, gallwn edrych ymlaen at hyn yn hyderus. Does neb yn edrych ymlaen at rhywbeth sydd ganddo'n barod, ond wrth edrych ymlaen at beth sydd ddim am eto, rhaid disgwyl yn amyneddgar amdano. A dwi'n meddwl bod yr adnodau yna gan Paul i'r Rhufeiniad yn really captro lle da ni arni ar hyn o bryd. Mae'n gobaith ni yn Iesu yn real rwan. Ond eto, da ni yn gorfod dig in deep weithiau, dydan, yn arbennig falle yn y moment yma mewn hanes. Da ni'n gorfod dysgu bod aros a dyfal barhad a dycnwch yn rhan o ddisgyblaeth ffydd wrth i ni aros i'r deyrnas newid popeth yn llwyr. Ond drwy ffydd, da ni'n gallu cael blas ohono fo rwan. Ac felly ar ddiwedd y gyfres fer yma, yn edrych ar rhai adnodau yn Eseia, dwi jyst eisiau gosod yr her yma lawr i chi. Beth yw yn iaith a'n ffram o feddwl ni mynd i fod Nadolig yma? Mae digon gyda ni ofni, falle bod na bobl, dwi'n nerfus ynglyn â, da ni'n gobeithio cael mynd i aros efo teulu Menam chydig ddiwrnodau dros Nadolig, ond dwi'n nerfus, byddwn ni'n dal y feirws cyn hynny, a byddwn ni'n methu teithio. Dwi'n gwybod fod yna rai teuluoedd yma wedi goffod teithio'n bell i nôl plant o'r coleg, a dwi'n gwybod fod yna rhai teuluoedd yn yr eglwys wythnos yma lle mae'r feirws yn real iawn. Da ni'n byw mewn ofn, a mae'n bwysig bod ni'n real iawn ynglyn â'r ofn yna. Ond gai ddweud fel hyn, mor sensitif ydw dwi'n gallu, does dim rhaid i'r ofn fod yn prif stori ni. Does dim rhaid i'r ofn ddiffinio pwy yda ni. Hyd yn oed yng nghanol ofn, os ydyn ni'n bobl ffydd, gallwn ni adael i Iesu fod yn brif stori i ni. Fe allwn ni adael i'r gwirionedd ynglyn â Iesu a'r groes, yr atgyfodiad a'r gobaith sydd i ddod, allwn ni adael hwnna i ddiffinio pwy ydyn ni a fod yn prif stori ni yn Nadolig yma. A fysa hwnna'n rhywbeth radical i wneud, achos fydd yna lot o bobl eraill yn cwmpas ni yn gadael i stori arall ddiffinio pwy ydyn nhw. A newn ni Nadolig yma, fentro credu fod holl proffwydolaethau Iesu, Eseia, wedi dod yn wir yn Iesu. Ydyn ni'n barod i newid yn persbectif? Ydyn ni'n barod i edifarhau, to rethink our thinking, a gadael i Iesu fod yn ein stori ni? Newn ni ffeindio cysur gobaith a nerth
Nid yn o'n ni yn hunain, nid sort of mewn rhyw fath o bod ni yn hunain yn gallu just ffeindio rhyw bravery yn o'n ni yn hunain, ond newn ni adael i Iesu fod yng ngobaith yn o'n ni. Newn ni gredu fod Duw wedi dod ato ni. Newn ni ffeindio cysur yn hynna. Nawr, mae gennau ffilm jyst i ddangos nawr ar ddiwedd y neges. Y ffilm wnaethon ni roi at ei gilydd 2 flynedd yn ôl yw e. Ac heb unrhyw baratoi ymlaen llaw, mae o yn lincio'n hollol berffaith efo sut nath Robin ddechrau y cyfarfod bore yma. So mae hwnna'n dangos bod Ysbryd Glân yn trio dweud rhywbeth wrthyn ni bore yma. Diolch, Siôn. Mi glywais I sôn dro ar ôl tro am hen addewid di serio neu'n co. Bod na newid yn dŵad I fod o ar ddod. Am nad fel hyn y mae pethau I fod. A disgwyl am newid y gwnaethom cyhyd. Disgwyl am chwildro I newid y byd. Disgwyl am gwmwl neu goelgerth o dan. Disgwyl arweinydd I roi I ni gan. Disgwyl am ryddid o'r clymau caethiwys. Disgwyl am gael bod yn fuddugoliaethus. Disgwyl am foddion I wella'n hafiechyd. Disgwyl am ffisig I goncro ein clefyd. Hireithi am weled diwedd pob galar, a phlygu a thoddi arfau rhyfelgar. Disgwyl am wawr I dorri drwy'r ddrygyn, am ddiwrnod pan welwn sychu pob deigryn. Fe ballodd ymynedd I glywed gan Dduw, am na ddaeth yn ôl i'r deml I fyw. Y syched am gyfiawnder yn tyfu a thyfu, rhai'n troi at drais, ac eraill yn gwadu. Ond disgwyl o'i finnau, am croth yn dal baban, sy'n dod mewn I fyd y creodd ei hunan. Ei eni i'n caru heb unrhyw amod, mai dod mae i'n plith I gael ei wrthod. Llawen ha, mae'n dod I adennill cyfiawnder a gobaith I fyd fi'n hir mewn cyfyngder. Paid edrych ffordd arall, mae'r disgwyl ar ben. Mae o yma rwan I rwygo'r llen. Great. Diolch yn fawr Rhys. Gadewch I ni godi a nawn ni ganyn can ola efo'n gilydd. Dwi'n cael ni eri allan anyway. Na ni. Great. Rhys dy hun, mae'n ngobaith I, Efiw o lein I nerth am cam, mewn stormydd llyn a sychder blin, bam ddiffyn ydyw yn y tam. Ar eithro gariad heddwch gwir, sy'n lleddu fawr mewn brwydrau hir, ni ddanydd yw fy ngobaith o'r, safaf am byth yng nghariad Christ. Ym Rhys dy hun fe wisgodd gnawd,
Dyw dod yn atgas gan y byd, cyfiawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfiawnder Dyw a chariad bryd, fe hoelwyd holl wrth ryfel dyn, oedd groes bren yn ei gorff ei hun, yr iawn difain dros bechod i'w, yma drwy haiddol Crist drwy'n byw. Yn rhoth y bedd, claddwyd y gwir, golein i'r byd mewn beddrod dyn, trwy drodd o'r bedd, dawdd gwawrydd clir, ar atgyfodiad Iesu Crist. A'i gonquest ef yw'n conquest i, rwy'n eiddoi Grist, mae'n eiddoi ni, nid oes gan a'i golyn mwy, fe'n prynwyd trwy ei werth fawr wain. Nid ofna fwy na marw mwy, Crist o'r olaf a'i langau tawn, rhwng yng nghenhedliad hyd fy mydd, Iesu yw arglwydd fy holl rawd, cryfder uffern cynllwyn Dyw, rwy'n gadarn ddo ef ei hun, bob bydd o'm hoes, peth nes y daw, safaf am bydd trwy allu Crist. Amen. So, mae manylion Zoom, ddau Zoom sesiwn sy'n dilyn ar ôl yr oedfan i fyny ar y sgrin. Dim fanw, greit. So, gadewch ni jyst gydathrod y bendith efo'n gilydd rwan. Gras ein harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydde gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.